Se wûnen yn 2006, 2007, 2009, 2011 en 2013. Komt 2015 derby? De striid fan Harkemase Boys tsjin Staphorst om de Noardlike beker. Sjoch en hear it sneon by Omrop Fryslân. De hiele wedstriid live op TV fan kertier foar fiven ôf. De striid om de Noardlike beker, sneon by Omrop Fryslân.